Bonswar madam, misie, bienveni dan sa zournal an kreol morisien. Anou get bann tit azordi. Minisipal 2025, zordi finn ena enn premie zourne demann anrezistreman bann group ek alians. Sink group politik finn anrezistre zot opre Lakomision Elektoral an sa lindi la. Dan Albion, enn zako agresif finn atak bann abitan, parmi enn ki finn bien blese. National Parks and Conservation Service finn instal bann piez pou atrap li. Plis ki 20 kilo asis, enn valer 103 milion roupi, sezi azordi dan laeropor Plaisance, de Fransez finn arete. Dan nou zournal, nou pou al koz osi lor bann amenazman ki finn mete pou konbat erozion lor nou bann laplaz. Deor pou enn eleksion dan Kanada le 28 avril, Premie Minis Mark Carney finn deklans azordi bann eleksion federal. Mersi madam, misie, pou ou fidelite. Enn komite pilotaz o nivo finn konstitie pou asir lamiz an ev bann mezir anonse dan program gouvernmantal, prezide par Junior Minister Dineshwar Damry. Komite la pe reyinir selon enn kalandriye preetabli pou diskit de lavansman de bann proze. Premie Minis dir kont lor sa instans la pou veye a lefikasite laksion gouvernman. Dokter Navin Ramgoolam rapel langazman ki finn pran anver bann Morisien pou amelior bienet lapopilasion. Dan enn antretien ki finn akorde a la MBC, Dineshwar Damry dir ki finn ena enn premie reynion zordi lindi. Li evok travay lekip pou deblok tou bann obstak pou menn a bien program gouvernmantal. Nou ekout li. Le komite de pilotaj, se enn lekip ki mete pou ki nou kapav deblok bann problem ki kapav ena kan nou inplimant enn program gouvernmantal. Parski kan nou fer enn proze, parfwa ena plizier minister, plizier kor paraetatik ki bizin travay ansam. E sa, parfwa, li tard inplimantasion la. Le Prezidan de la Repiblik ti prezant enn program gouvernmantal. Nou ena sink bidze pou nou inplimant se program. E tre biento, le premie bidze pe vini. E dan son ladres le zour de lindepandans, le Premie Minis ti dir ki li pou vinn devan lapopilasion ek donn enn progress report kot nou ete lor inplimantasion program gouvernmantal. Donk, dabor, nou fek fer enn premie reynion de se komite de pilotaj. Nou etablir bann lobzektif de lekip ki pou dan sa komite la. Ek lerla, nou bizin travay avek sak minister pou ki bannla, sak minister donn nou zot program e letan ki bannla panse pou pran pou inplimant le program, e lerla nou, nou fer enn swivi. E lerla nou, nou report to the Prime Minister, e answit le Premie Minis vini ek report to the nation. E le pli inportan, se son le valer de se gouvernman la. Setadir, sa lexersis la, ki pa ti pe fer dan le pase, hein. Dabor, se la transparans, accountability, lefisians e la responsabilite fiskal. Pou bann rezon dord ziridik, nou dokimanter intitile Afer Kanakia, le mystère demeure entier, dont difizion ti programe pou azordi aswar, pou difize lindi prosin, le 31 mars a 20h15. Nou exkiz nou opre de nou bann telespektater e donn nou randevou donk lasemenn prosenn pou difizion sa dokimanter ki retras sa disparision ki finn res inexplike ziska azordi. Pou premie lazourne bann demann anrezistreman bann group ek bann lalians an marz bann eleksion minisipal 2025, sink group politik finn anrezistre zot opre Lakomision Elektoral azordi lindi. Lexersis pe kontigne demin ek osi pou ena, demin 25 mars, li pe koumanse depi 9h30 ziska 15h30. Si sertin group kont prezant bann kandida dan bann sink lavil, lezot pe reflesi ankor touzour pou form enn alians pou sa eleksion la, le 4 me prosin. Claudette Geoffroy Gadevadou. Platform militant Mouvman Liberater, Reform Party, PMSD, Les Verts Fraternels ek Mouvman Morisien Sitwayen Inklizif finn konplet enn etap inportan sa lindi la pou skritin 4 me prosin. Zot finn anrezistre zot opre Komision Elektoral. Bann Ver Fraternel ki ena enn nouvo biro politik pou align bann kandida dan tou le sink lavil. Zot pe sonz touzour a form enn alians pou sa bann minisipal la. Ena enn nouvo biro politik. Donk, se sa ki zot anvi verifie, eski pe ena enn frod kelkepar ki vinn servi Le Ver Fraternel, sirtou so lanblem, pou ki nou anrezistre nou parti pou sa eleksion minisipal la. Dan le sink vil, nou pe align nou bann kandida. Bon, mo bizin dir fran ki nou pa pou ena 120 kandida. PMSD, par lantremiz so prezidant ek so sekreter zeneral, finn osi anrezistre li ek pe atann retour so lider pou desid mars a swiv. Premie pa ver eleksion minisipal, seki nou fer asterla la, nou vinn anrezistre parti e lider pa la, nou pe atann li vini, dan lasemenn li pe rantre, lerla nou pou pran desizion final. For de so 45 an dan le sosial, Bhupen Dooba, depi Mouvman Morisien Sitwayen Inklizif, pou prezant bann kandida dan de lavil. Le gender balance, les jeunes, les professionnels et les travailleurs sociaux feront bonne place au sein de Mouvement Mauricien Citoyen Inclusif. Apre deziem zourne anrezistreman group ek alians mardi, Electoral Supervisory Commission pou reynir pou examinn ek avaliz bann demann valid. Nou koz sa sezi ladrog la zordi, lindi 24 mars, dan laeropor internasional Plaisance. Li konsern de pasazer, asavwar de Fransez, zot enn servez ek enn etidiant, 21 ek 19 an, zot ti pe sorti depi laeropor Paris, Charles de Gaulle, e Custom Anti-Narcotic Section, CANS, depi MRA, finn aret zot kan zot finn pas dan Green Channel. Apre, lapolis finn poz zot bann kestion e osi bizin kone ki finn examinn zot bagaz e ototal finn sezi plis ki 20 kilo, donk plis ki 20 kilo asis, enn valer anviron 103 milion roupi. Reportaz. Sa sezi de drog la dan Airport Internasional Plaisance konsern de pasaze, pli presizeman de Franse, swa enn servez ek enn etidiant, 21 ek 19 an respektivman. Sa de madam la finn ariv abor vol MK015 depi laeropor Paris Charles de Gaulle sa lindi la. Zot finn et intersepte par Customs Anti-Narcotics Section, MRA, a zot sorti depi ladwann par Green Channel. Zot finn answit et interoze, etandone ki limaz scanner ti revele sispek, zot bagaz finn et examine, bann ofisie finn retrouv bann pake rektangiler ki ti kasiet dan bann kof a zwe. Ototal, finn sezi 20,6 kilo asis, enn valer 103 milion roupi. Dan Moris, zot ti bizin res Blue Bay. Sa de Fransez la finn et arete dan kad sa loperasion konzwint avek Anti-Drug and Smuggling Unit. Zisteman, lanket ladsou pe kontigne dan sa ka la. Kouma dan tit nou ti pe dir li, nou pe koz aster la bann lefe sanzman klimatik lor bann popilasion ki viv lor bann zil. Resofman laplanet, li antrenn lamonte delo e ogmant osi lerozion bann zone kotier ki menase par bann abitan de sa bann rezion la. Dan Moris, ena plizier inisiativ ki finn fer pou ralantir fenomenn ki pena gran sikse e ki bann prozeksion pou nou lil dan bann prosenn lane e osi kouma evit sirtou lerozion total nou litoral, se enn kestion ki Shailendra Sitia finn al poze dan sa reportaz. Sa fer enn kinzenn lane depi ki sa bann geobag la, swa bann sak disab an tisi sintetik ki permeab, finn instale lor laplaz La Preneuse pou aret erozion. Alors ki sertin ankor pe tini, ena finn abime avek letan ek zot efikasite finn diminie. Avek resofman laplanet, bann popilasion lokal menase direkteman par monte delo. Ena boukou dimoun ki abit lor lakot, ena bann lotel ki konstrir lor lakot, nou ena lepor ki sur la mer. Donk tou sa bann infrastriktir, li menase par le nivo de la mer ki mont, par nou laplaz ki pe erode, e donk li pe demann petet enn relokalizasion de sa bann abitasion la. Malgre zefor bann lotorite pou aret lerozion bann zone kotie, solision la pa trouv dan itilizasion geobag ou instalasion bann ranplisaz an ros. Sa bann geobag la, zot ena 15 an, 20 an, zot pa finn resi fer letravay kom bizin. Savedir laplaz pe kontign erode, malgre ki ena sa bann geobag la. Donk nou bizin adapte. Adapte nou, savedir kwa? Savedir ki nou bizin rekil nou konstriksion par rapor a lamer, nou bizin kone bann zone inondab kot ete, savedir kan lamer pou monte, ki bann zone ki pou menase. Epi nou bizin sey redonn a lanatir so pouvwar pou protez nou. Kouma mo'nn explik ou, bann resif koralien, li ena sa pouvwar kas lafors bann vag la ki fer ki li protez nou laplaz. Li azir inpe kouma sa ki nou apel an angle enn breakwater. Donk, si bann baryer de koray li proteze, si nou zet mwin de wastewater dan lamer, si nou fer mwin daktivite ki detrir bann koray, be sa permet nou, permet o resif koralien de repouse e rezwe so rol. Fenomenn sanzman klimatik pa pou arete. Bann aktivite imin pou bizin adapte fas a lanatir pou sirviv. E nou kontigne. Depi 17 an, lasosiasion Mission Verte, li travay pou enn Lil Moris pli ekolozik, sansibilizasion, resiklaz, edikasion, li ankouraz lapopilasion redwir so linpak lor lanvironnman. E azordi, lasosiasion la lans dan enn gran proze, Mont Rocher, enn sant ki eko-edikatif e ki pou ariv dan Beau Plan. Anjali Sirotun Pulchon. Depi 2007, Mission Verte pe milit pou enn Lil Moris pli ver. Avek so bann manm, lasosiasion pe met anplas bann kanpagn de sansibilizasion ek bann pwin de kolekt pou insit lapopilasion mie zer zot bann dese. Ce qu'on ramasse dans nos bennes, il y en a une centaine à travers le pays, ça va aller chez les recycleurs. Tout ce qu'on peut faire, c'est d'éduquer les gens pour comment, quelle est la nécessité de recycler et comment on le recycle. Zordi, Mission Verte pe swete al pli lwin avek Mont Rocher, enn sant eko-edikatif ki pou amenaze lor sa terin de 2500 met kare la a Beau Plan. Aterm, sa sant la pou akey bann formasion lor lanvironnman, bann atelie de resiklaz ek enn espas ki dedie a lagrikiltir dirab. Donc, il y aura un atelier de recyclage pour le verre, le papier, papier carton, l'aluminium, et l'atelier de plastique va être déplacé jusqu'à Mont Rocher aussi. En sus de ça, il y aura aussi l'agroécologie. Les enfants et les employés d'entreprise pourront venir pour se faire former sur l'environnement. Il y aura ce côté donc très théorique. Ce sera concrètement une formation de 2 heures, puis une pratique d'une demi-heure, où il y aura ce côté donc visualisation des choses et puis pratique des personnes, ce qui est très important. Mission Verte pe espere ki Mont Rocher pou konplete dan lemwa avenir ek pou vinn enn model de lekonomi sirkiler. Egalman dan laktialite, dan Albion, enn zako ki dimoun ti nouri li par konpasion, li finn vinn agresif e li finn atak bann abitan, li finn bles bann zenes e osi bann adilt, e parmi zot ena Karen Sohan, ki ti bien blese dan so lebra le 16 mars dernie. Azordi, bann dimoun dan sa landrwa la pe gagn boukou traka e National Parks and Conservation Service finn instal bann piez pou piez li lor plas. Reportaz Ajmal Moitob. Se lor so kanape ki Karen finn viktim de enn atak de sinz, ki'nn bles li bien grav dan so lebra kote drwat. J'étais assise comme ça, j'ai rien entendu, mwa, mo pa tann nanye, mo santi enn ti grifman, apre li mord mwa, kouma mo tourne ar li, li ek tir so ledan, apre li ale trankil, ena kot vwazin. Parce que quand même, c'est pas la première fois, c'est la deuxième fois. En plus, chez les voisins, quatre fois, chez nous-mêmes, deux fois, et moi, deux fois, mon mari, deux fois. Pou Karen, konportman sa sinz la, li inkonpreansib. Que j'ai été mordue par le singe, la première fois, j'ai dit, OK, c'est un animal, on le laisse dans la nature, parce que Sa latak la pe inkiet bann abitan Albion, zot espere ki trap li bien vit. Kan ena fri, ena mang dan pie la, lerla ki zako vini. Bizin met latrap e bizin trap li kot larivier, kot so plas baz ete. Me li ena li, apel sa larivier Boulenn, ena boukou laba. Ena boukou abitan la. Li vini rod manze. Apre kan li pa gagn manze, li ankoler. Met latrap. Ale, ale, li pe fer dimoun ditor sa. Sa bann piez la finn instale par National Parks and Conservation Service. Bann abitan bizin pa nouri bann sinz. Depi enn tipe letan, nou gagn sa bann problem zako pe rant dan lakaz dimoun, pe rantre, pe asize, tousala. E la, an kolaborasion avek bann konpagni prive ki fer lelvaz, nou ena enn protokol ki nou ena an plas. Kan nou ena bann konplint parey, nou ale, nou al met bann latrap, kot lerla nou may zanimo la vivan. Le problem, se ke se enn latrap e fode zanimo la anvi rant ladan. E dan bann landrwa si dimoun pe nouri, zariko la pe gagn manze andeor, be li pa pou rant dan latrap la. Dan enn period lane, lafore la ena mwins manze. Kan ena mwins manze dan lafore la, otomatikman bann zariko la gagn tandans rod sorti pou rod manze deor. Alor, sa bann fakter la zwe, ki kontribie a ki fer ki zariko, sirtou dan bann plas, dan bann bor, bann landrwa ki inpe dan bwa, kouma nou apele, kot lerla bann zariko la desann. Lane dernier, anviron 300 latak sinz finn signale a bann lotorite. Nou koz aster la tiberkiloz, ki enn maladi ansien, me li touzour prezan ek li touy bann milie dimoun sak lane. Dan sa reportaz la, nou pe swiv Rina, ki enn nom fiktif. Se enn pasiant 41 an. Li finn resaman diagnostike avek enn tiberkiloz pilmoner. So parkour de bann swin dan lopital montre nou bann defi ki bann dimoun bizin fer fas pou sirmont sa maladi la. E dan Moris, sitiasion sa maladi la, li res stab. Lane dernier, finn resanse 104 ka tiberkiloz, don 74 bann zom ek 34 kot bann madam, avek de dese. Nou get sa reportaz Vidima Sibron. Mo ti pe gagn lafiev, mo ti pe gagn touse, mal leker, manze, pa kapav manze. Ti pe gagn tranbleman, tranbleman, kouma dir sa, bizin kouver dormi. Kouma mo ti pe gagn enn kout so, enn kout fre. Rina ti pe resanti enn touse persistant ek enn gran fatig pandan plizier semenn avan ki li al lopital. Tiberkiloz, se enn maladi infeksioz ki koze par enn mikrob ki apel Mycobacterium tuberculosis ou basiy de Koch. Sa mikrob la, si enn dimoun ena tiberkiloz poumon, li infeksie. Ki manier? Kan li koze, kan li touse ou kan li eternie, li emet bann finn gout saliv ki kontenir sa mikrob la. Si enn lot dimoun, kan li respir sa bann goutlet la, li osi, li fini infekte. Apre enn ta tes, ladan ki ti ena enn radiografi pilmoner ek enn tes de lakras, li finn kone ki li ena tiberkiloz pilmoner. Rina, li admit dan lopital depi 6 semenn. Si enn pasian li ena tiberkiloz dan poumon, nou admet sa pasian la a lopital Poudre d'Or pou izol li, pou koumsa li pa fann sa mikrob la dan la kominote. Li enn tretman lor 6 mwa. Kot normalman, nou servi kat antibiotik pou premie 2 mwa, e enn fwa ki so krasa vinn negatif, la nou pou donn li ke de antibiotik ki li pou bizin pran toulezour. Prevansion tiberkiloz, li inplik bann stratezi pou limit sa transmision la ek bann risk propagasion. BCG, se enn vaksin tre, tre inportan pou tou bann nouvone ki normalman li rekomande 1 mwa apre so nesans. Sa se premie soz. Dezieman, tou bann dimoun ki ena maladi tiberkiloz poumon, nou fer enn contact tracing avek tou so bann manm de lafami ou, par exanp, kot li travay, so bann koleg, pou fer enn screening ar zot pou gete eski bann la osi kikenn pena sintom. Gras a enn priz an sarz rapid ek enn swivi medikal rigoure, tiberkiloz li enn maladi ki kapav trete. Sa maladi la, mem ki li serye, li kapav et sirmonte avek perseverans ek soutien. Seki amenn nou a paz internasional. Premie Minis Kanada, Mark Carney, finn deklar azordi bann eleksion federal, pa mwin ki 2 semenn apre ki li finn ranplas Justin Trudeau. Bann Kanadien, zot pe al vote le 28 avril prosin. Nou koz nouvel letan aster la, enn sitiasion zeneral, enn divan leze pe soufle lor nou rezion. Previzion aster la pou prosenn 24 er, pou fer bo tan aswar ek demin gramatin. Tanperatir minimal pe varye ant 20 ek 22 degre lor laoter ek ant 24 ek 26 degre lor litoral. Pou ena bann devlopman niaz o nordwes ek lor enn parti plato santral demin apremidi avek bann avers lokalize. Ayer pou fer bo tan. Tanperatir maksimal varye ant 26 ek 29 degre lor plato santral e ant 31 e 34 degre lor lakot. Divan pou leze ek variab aswar, li pe soufle sides anviron 15 kilomet par er. Demin, lamer pou azite odela bann resif avek bann laoul sekter sid, 2 met. Mare pou ot 23h34 ek demin 10h47, li pou ba 5h36 ek 17h18, soley pou leve demin 6h15. Medam, mesie, sa zournal an kreol morisien fini isi. Tou lekip ek mwa, nou swet ou enn bonn sware. Mersi pou latansion e bon apeti si ou pe dine. Orevwar.